Je mislim Lansiranje. Otrgnu se zadnji kraj auta. Normalan. Ti imate... Pa novi auto si mi otrgnu. Daj drugu sajlu. Daj, vrati ovaj štos demper. Čekaj, da to tu samo malo prikvaći. Ali mora biti štos demper za sios, veli. Pa dobro. Sunce me nekak smeta. Bi? Ajde. Ali ovdje znači ovak prema stancima, da bi probaš ovak krenuti na bok. Prema put. Tak njedi na bok. Ajde. Dobro si završao. Ništa, stane. Da. To je to. Još pale. Keš malo? Da. A kad ćemo ga sad za Bosku? Još vuci, još odi nazad pa vuci. Čekaj, sad ovo, to od vlade nije. Da. Sad ti puklo,
Karolja. Jedno 8 sekundi treba biti. I pun gas. Ima očito da tu već nešto cvika. A? Što nije isključeno. Alternator je isključen. Nije. Da li ga treba hladiti sa šlaufom? Da. Ali uopće ne mislim da je taj auto pre top. Čekaj, nema ga paliti, sad ćemo njega ohladiti i dobit ćemo hlađenje šlauf, vlagu. Ili kantu. Kantu. Trebaš kantu. To. Sve ide van. Znaš Zaki? Daj, uzmi vodu, molim te, ako se zapalim da... Ajde. Ja idem odmah na točiti punu hamper vode. A slušaj, ti to maš ona čapica. To bi mogli brzom prodat po dobru. Evo, možda je sad ta mašina zapravo još dobra. Pa je, sad je te Now I Niti iza. had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long now. I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise secretly. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. I think she gets this from me. Just remember, You're the one thing I can't get enough of. so I'll tell you something. This could be love, Because yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I searched to every open door to hide the truth, and I owe it all to you. Hey, baby. Oh, yeah. with my body and soul, I want you more than you'll ever know. So we'll just let it go. Don't be afraid to lose control. No. Yes, I know it's on your mind when you say, stay with me tonight. And remember, you're the one thing I can't get enough of. so I'll tell you something. This could be love because I
this stuff? Ovo sad samo treba staviti da se malo hladi. Treba staviti samo da se ohladi, staviti novu gumu tamo. A gdje je čovjek kako ga na plotu? Čekaj. Sve sam povadio. Da. A? Da, dobro. Evo ga. Da, dobro. Pa pazi, guma nije pukla. Ona je samo ušla. Ona nije pukla, već je samo izašla van. Ajde, evo. Gumu treba samo... Evo, zašto nam je pukla, zašto nam Kaj si ga ti ugasil? Kaj si ga ugasil? Ne, Kako crknu. se ugasio tebi, boje, da on ugasio. Umra. Čak i hauba se drži, lo, skoro. Ja, zašto je izbacio ulje? Ne znam. Baš se pitam. Sina, sad treba znači... Jer ti se činilo da nema snage? Da, nema više snage, ja mislim da je to sad... Znači, suhi, E, snima. ali nema više Znači- kilera, jebote. Kako? Di kile? Zato nema ulja. Ha? Kiler je otpao, moraš negdje. Jebote, sjebali smo kile. Riki, koš tu kad si zabul, negdje se tu je strikalo lajtom gdje se otpao van. Curilo je sve ulje van, Boruš. Nije. Pa je. Čekaj malo. Ja, trglo je bok se tu. Da, pa trglo je komad bloka. Novi auto. Evo, moramo naći kile. Jel treba Mađariću, treba kile. Dobar će biti za njega. Kaj bi crnu komad ovoga, Boruš, pa to... Kaj si lud? Potrage za kilerom. I uzmi onu crnu dole plastiku. Bude. Bude. On se je nafilao. Ulja ne imade. Ne imade ulja. Aj. Da, to je to. Gugle dole, samo krhno lagalo. To je sad to. Na stazu. Ne, na sam se tako. A onda? Tam negdje dvorište I na full gas. na full gas. A pazi, još radi. Još radi, daj mi ovaj. I više ne dimi iza, pazi. Jer sam ti rekao da možeš ulje zvaditi. Nikad nema ulja više.
Ajde, požuri, drži krepo. Imamo još da je stao. Ali on bude opet upalio. On bu upalio opet. Nisi donesao vatrogasno vozilo. Vatrogasno. Ja sam donesao vatrogasno... Aha, to je sve ovdje, Imali smo sutra sa Ladom i Nilom. Fino ste ga zdrogali, dečki. Znate? Na crveno je prešao. Čekaj, u Ivertoru prešao, nije? Ciglu je stavio na gas. I samo je pravo u ovo. Neke...